Haimena ze hegî mai, zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Nemai keramkeu zi 24 tingkum kum 2024 sum mai hegî gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. North East Manipur State ge zat kena ngkime nai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe kakge naikum tingkum kum 2024 lok 18 Lok Sabha election gu keraibe set voting keramkeu zi 19 mai ge bambe ge EVM tew kansia benai firing tew ze kakeleube patbe ziegene Election Commissionme bau ne polling station 11 ge ze vote tu chu dai ra hangge ranggaibe ze keramkeu hezi 22 mai ge tuâ kakedai de lei. Zai chige keramkeu hezi 22 mai ge polling station 11 ge vote tuâ kakedaibe ge 81.6% riagume ne vote tuâ gai de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State ge wang kakedaibe keramkeu hezi 26 mai dezaine pakenabe set voting ze bam dai gu lei ze sa lei. China kedei ge chunage tingsia zai tingrui nchi ze hedui naibe gene mina hangchumme penui keringbe ngga gai di de lei ze sa lei. Zai chirmak ze chuna ria kachangme du mina hang 10me duane peu lak ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai China kedei ge tingsia zai tingrui ka'nchibe gene hedui nai wangbe ziegene school chang kat sone du kiebe leisiki lat mak ze chutti peikam di de lei ze sa zai China ge nggeuki kedi kedibe hedai medai nggeuki ge ze hedui pui niam di ze hedui nai wang dai ra hangge du ning hereu ze lamui lei ze sa lei. Zai chirmak ze chunage China kedei ge hedui nai zai tingrui ka'nchibe bambibe ziegene ziemmena lak kat sone du kieme du penui bam ze helame teitat lu ze shift tew gai de lei ze kacheu de lei. Chunage Israel kedeime na Iran kedeime kakge keleu zai kebuak ze bambibe ziegene Indiaram kedei ge du hemi ntaudui zai gari ntaudui liramme ze hung zai ntua ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. America kedei ge anui ram dei India kedeime ne tettibe tingkum kum 2022 kum ge mina 65,000 sone du kieme ne America kedei gu citizenship ze lu gai de lei ze sa lei. Zai chirmak ze chuna du Indiaram kedeime ramme America kedeime tat lu ze America kedeime citizenship ze peiri ze bam lei se du ziemmena kekieme America kedeime tat lu ze America kedei gu citizenship lu ra hangge hegui ze lamui lei ze kacheu de lei. Odisha State ge naikum tingkum kum 2024 kum gu summer vacation ze keramkeu hezi 25 nchomai dezaine chutti ze peikam di gu de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage summer vacation chutti ze peibui mak rei da kane leu se du naikum tingkum kum 2024 kum ge lum kakesangbe ziegene summer vacation chutti ze peizi de lei ze kacheu lei. Jharkhand State gu keraibe ting Chief Minister tewbepeu Hemant Soren du EDme ne nim lu ze pa chunage Tihar Jail kebangki ge lamui de lei. Zai Hemant Soren du ze kebangki gene hela lupat ramei lupat mak ramei belam ge pe kakedaibe kepeikeu hezi 7 mai dezaine court gene samram gu lei ze sa lei. Zai pechu ze hela lupat ra benai lupat mak ra bane court ge samram gaibe chang dezaine chî nchi gu lei ze kacheu lei. Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Congress Partyme ne naikum tingkum kum 2024 lok 18 Lok Sabha election hanggene manifesto helu tâtewme zai kelaksiame hangge lupat gaibe ze Indiaram kedei gane aibe manifesto ze petauki ngkat ra mak lei. Zai aibe manifesto zane Pakistan kedeime hangge yi lei ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Congress Party gu manifesto lam ge sa de lei. Delhi gu Deputy Chief Minister Manish Sisodia du du kebangki gene lupat ramei lupat mak ramei belam ge keramkeu hezi 7 mai dezaine samrambe ki gene Manish Sisodia gu du ram gu lei ze kacheu lei. Congress Congress Party President Mallikarjun Kharge kacheubepeu ne sa ze anui Congress Partyme gu manifesto ge helu tâtewme zai kelaksiame je ngua nsam lu ze mâ tâtew rabe hanggene manifesto ze lukeu gai ku lei ze sa lei. West Bengal State ge teacher recruitment scam lam gene tettibe tingkum kum 2016 kum ge job tew zai babu tewme mina 24,000 sone du kieme du penui penui gene Calcutta High Courtme ne suspend tew tuan di de lei ze sa lei. Pelam zane tettibe tingkum kum 2016 kum ge teacher recruitment penui ne tew ze chige babu tewbe ze chi scam di kakesangbe lei ze sa lei. Zai chige babume mina 24,000 runne mak ze chowkidar ramme du du seikam gai dezaine pelane mina 25,753 lei ze kacheu de lei. Zai penui ne tingkum kum 8 penui job tew zai nokri tewbe ge penui hangge pekeu salary pei ze bambe ze du peiwang dai kam ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 Indiaram kedei ge lok 18 Lok Sabha election gu pakenabe set voting zene wang kakedaibe mai keramkeu hezie 26 mai dezaine voting ze bam dai gu de lei. Zai Assam State Dima Hasao ge du chipau mai dezaine bam gu chibe ziegene mimi ge du helame bam lu ze vote tu ra hangge wang nei lei zai wangchang gai ne lei mâ ne nchomai keramkeu hezie 25 pehî la re lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. I Ahuingkumme ne namai keramkeu hezie 24 tingkum kum 2024 sum mai ting hegî gu Zeme mâ ngka ndu lia gai bane aigene lui gai ra de lei, haimena ze kelum de lei.